Ito po ang batang mahilig mag-toothbrush. Ito, baso. Baso muna. Baso. Yan. Ito yung tubig, ha. Tapos natin ilaw ko dito. Yan. Tapos, toothpaste. Ito na. Ito na, lagyan ko na. Yan, toothbrush mo. Maanghang pa yan, partida. Ito ka toothbrush na matanda yan. Okay, mahilig po siya mag-toothbrush. Yan. Whoop! Tug-tugarug, tugarug, tug-tug-tugarug, tugarug, tugarug. Oh, galing mag-toothbrush siya. Nagtaas din, ha? Tug-tugarug, tugarug, tugarug. Ano ba kanta ng toothbrush? Brush, brush, 3 times a day. Brush, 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 brush. Brush with alert. Brush, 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 brush. Brush your teeth, brush your teeth. Oh, ginil-gil po mga kaibigan. Ginil-gil na ginil-gil. Sobrang ginil. Hilig pala mag-toothbrush. Hindi naman napakagaling kumain. Gigil na gigil po yan mga kaibigan. Ayan na. Whoop. Second round yan. Ito pa, third round pa yan. Yung taas naman. Ayan. Gigil na gigil. Gigil na gigil mga kaibigan. Favorite niyang gawin yan kasi gusto lang niya. Oh, right. Oh, di ba? Oh, dahan naman. Baka na matanggal na ngipin mo. Oh, grabe naman gumilbil yan. Dahan naman, anak. Mali pa yung stroke mo. Dapat pababa, taas. Ganun, oh. Ganun, ganun, ganun. Ayan. Ganun, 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 oh. Oh, ganito. Ganun. Ayan. Ayan. Very good. Ganun dapat. Kabila naman. Dahan-dahan lang. Okay, alright, tapos na. Okay, clean na. Inyak ngipin. Amigo. Punas ka na doon, punas na doon, punas na. Alright. Say bye, bye. At titingin ng picture.